Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cupak panuah gantang balanjuang dosana jatuah kalam tikuluha sukatan orang minang kabau. Yo salam mak sambah kami anjuang rila jo maaf kami pinta uku aja jangku ku talampau. Sairianglah balam jo barabah dosana. Barabah lalu balam mandi sairiang salam dengan sambah lalu salam kembali. Masalah padi ketitiran dosana makanan anak balam jamu. Sambah naninda angkit tangan mak anyo suaro nan babuni. Mangkua iyo cawan pun iyo labu di balah rang paladang. Di balah di mano diletakkan mak di papan nang kulaju. Datua iyo maksutan pun iyo. Ragulah kami dia memandang. Sambah ke mano ke ditibukan mak. Sambah taimpun kanan basang. Sanak pananga kasadolan. Baim pun lajira jo ilaban mak samu dirambah kasadonyo. Labaim pun siak jo pareman mak samu disambah kasadolan. Indak basibak jo basisiah mak indak bainggo jo babate. Dari ujung lapeh ka pangka mak dari rantau lapeh ka kampuang. Sanak pananga kasadolan. Kami dari grup Saluang Rabab Pitunang. Antah kuari konan elo, antah kutiko konan bayi dosana. Angin elo ombak selesai maksudna. Nak kami cuba melabuhkannya. Walaupun jo sikoci kete, ko nyampang, kok sampailah hendaknya nak ke pulau dosana. Tak capai juga cita-cita. Dosana penanga kasadola. Kabau nang kadang pandai lagu mak makan barulang ke parau. Adek nak pulang ke pesaku mak sambah nak pulang ke neta. Makosa tentang salah silik sumbang jogawa rusana. Kok talenggo adek sopan santun mak tuah pangulu kok nyata kirai martabat tuangku kok nyata linte. Lapehkan kami dalam segawa mak sangkuit sumangkuit dalam batin. Salah nanindak basang ngaju rusana. Kepada Allah kami minta ampun, kepada dosana kami minta maaf. Ku ado namunan sarupo atau namunan saroman dosana. Lapehkan kami dalam gawa. Kita nanindak sabit singko. Dosana pananga kasadolah. Ikulah kami ambo sendiri Cendra Rajuintan dan nang kaba-kaba kini ku adalah Chandra Sekumbang, anak sasian atau anak didikan dari Pirin Asmara yang telah almarhum, dan kabaku diwariskan kepada beliau di waktu beliau masih hidup oleh Pirin Asmara dengan judul cerita yaitu Membuang Anak di Bukit Limau Sariang. Baabana kabanyo, baabana ceritonyo. Marilah sama-sama kita dengarkan. Batanang-tanang dusana dudua. Nak kami mulai jo cerita. Marilah sama-sama kita dengarkan.
Saganya rapi, kondak rapi, tolong rundukkan kok rapi di sujian, babelok jalan di banda, jalannya bersimpang tiga. Awak nangko malah intan kurang panape, kondak dape, tolong tunjukkan kok dape di ujian, badoso kita pada Allah, maklumah wasang alo yosuma andoi. Balainya orang salido kawalai dusana bunga pasan kadusana lah kami pasankan kok mulai kami je kawa kalau ada namo sarupo jangan lawas melarang jauh tapi larawang detenegi
lamban nambah bunga ndak guna dole yo intan dirantang panjang pemasuk sajo yo curito labe buanyo malah 50 labe bagolek jatuh namudonyo sawalun jalan carito awak sawi kita sangawi asam donyo penei kalau didanga kawayo barito samanso malada olunyo tanggal ndak jali tahun ndak tahu nantu mamilang dari daolunyo kabanyo malah curito nangko di mahawana tajadinya tajadi di Kabupaten Pesisir Selatan iyo tasabi buki limosar yang di sini anak latabuang penei di malo kawan nindak kapan yang salah dek manula dusana orang nak pulang tapi kain dijahit tantang kapalo indah dicari dole malah kata lain kabaiko kita malah jalankan saja kita sawi malah bapak jemande palakunya carito nangko kita bilang malah bapak kandang bapak bak namu buyang suar mandet penei iya orang tu laki bini naniyo namo biniyo kita bilang namo biniyo bak namo etek jus baida bak itu anak kok dibilangnya aduh baranak 2 orang anak tu yale laki-laki seorang padusi seorang kalau dibilang anak negadang nambak namo malah Ali Bakri padusi anak nengkete bak namo upi Ermadi tapi naninya malah Suarman badu malah Jus Baida itu bana kok dibilang dek nasi buruak di korong kampung di mawana kampung iyo di danga kawala yo barito tasawi daerah Taluk Batang Kape Padang Kadudu tuane di mudia yo tuan Padang Kadudu malah di mudianya deinyo malah Suarman kalau nasinya kok dietong kalau musim orang kasawa naninyo lai kasawa kok ado pulo musim baladang lenya cubo pulo kabaladang tapi anta malang tibo di badan diri malang tak dapik doka ditulak mujo tak dapik kadirai lai dicubo batanam padi tabi pianggang jadi maraseyu badan awak naei lai dikaya malah
dikunyang baitu bana sakutiko kiranya musibah juana datang ko siang pianggang ado ko malam manci nalaratang ko marase bana idui di kampung de inyo malah suar mentadi de untang malah teka dialang lai tinggalo malah di tapi buki dicubolo inyo baladang dicubo kawan baladang ubi o balunjo baik de inyo nanta tamu bago mulai ubi kababua o binatang malam tibo pulo tuan baru mulai malah ubi kababua binatang malam tiba pulau baso di sinan kiliang kata kawan ado banyak namanya babi lai baburu rang tiok minggu tapi baburu bana tiok minggu nanado mati naninda ado yu marase yu badanawa mana nasi malah wadaninya kok rumah kadetang awak tinggal di tapi bukit lai pulau malah ada rumah kok rumah nangka dibilang mata enggak ampe di tapi sawah di tapi bukit lo sampai tinggal kok lantai parupuan kok atok malah biang-biangan kok dindiang malah kelari sayo marase idui di kampung angko nak kanduenge apa macam malah usau tapi nindak yu malah balabi pencarian dicubo sabantu iko ayu nang kata jadi musibah lamuna badan kita bermacam-macam ayat cubu makan gaji ke sawah orang lain pulau awak baladang napi de nasibna mendak jo baru banakan duenge laki bini di
mencari kayu api malah baduo laki bini nanana malah nyobao yuo cuitu lah nasi malah laki bini coba cari pagi sanjo babao pulang barisua nyobao lo ke pasar taluk kironyo malah ukatu itu mulai dicubu lah sarupo itu hampir seminggu saoleh macam itu kadang-kadang kayu bajua kadang-kadang dak ada orang membali olah de untung tekadi ala naninyo malah suarman badu malah jo bininyo ado hari malah suatu hari naninyo malah suarman badu lajo bininyo kayu letak-letak malah di pasar talu baru jam 10 tiba kayu lah nyawao ke pasar talu lah sampai hari jam 1 nanda ada orang membeli kayu kadena lain tak lu ada malah ke membeli duduk pemanuang malah bininya layu yo anak kandangnya anak nang kadang baumu hampir tahun nang ketek baumu setahun pulo hati nan indahnya mae namo sanang Tuhan Malayo lewat hari jam 1 malah sudah sembahyang lu kiranya anak kandang lapang meminta nasi lainnya minta kamandenyo onde kandang ambo lalapa caila nasi mande ketenya koko ndak wana mande ado nasi balian lambo lontong keto anaknya itu anak kandang tu baumu malah 3 tahun banamu buyang ali bakri salah de nasi mande mude itu ndak ada dona pembali nasi ndak ada kapang bali lontong kode inya malah nak kandang tu ndak tantu mande orang wansik ndak tahu bapak orang ndak bapiti menangis saja minta makannya mae anak ngecek mode itu sabar anak katanya malah bapak kandungnya do tunggu dulu nak katanya sebentar lagi ada orang membali beko buli anak kandung dapat makan beko bisa membali lontong baik itu kata wayainya naninyo malah nak kadang ko nak kandung nak laki-laki ko nak tantu do dindak wapiti ndak tantu do inyo ndak wanasi nampokok lapanya minta nasi ola kailang aka malah mande kandangnya joiko nasi ona dengkau na manangi malainya yo anaknya malah mande kandangnya kok cuiko na agak kau yo marase yo awak cuiko yaitu mana kok dibilang sadang manangi malah yo anaknya nananaknya badare-dare ayi matu kok nambak manik putih talinya oba intan putih pangarang olah kaco jatuh ke batu kamano awak lena kokawat tenggang ndak lama malau katu itu deknya sadang menangi ayahnya rata manang pulo suar manangku rata manang lo duduk dakek tonggak ba alo indak kata manang anak meminta nasi piti ndak ado ko dalam saku domae
Sadang bamanang suwarman tentang tonggak di pasar taluat tunaninyo malanak kandang badu malanaknya dan seorang malah sigap balas lari kalau nang ketek kini kok dietang mari paluak mandenya yu kira nang gadang manangi sekutiko iyo kajalan madok keluar datang moto sebuah masuk ke pasar talua itu warna kok dibilang di malah ke pasar talua kiranya ndak lamu sawakat itu baranti oto tu malah di laman pasar pun tak dicabik mesin mati pintu tak buka turunlah supir sekutiko membali rokok malainya di kadai satu sudah membali rokok jalan-jalan ke kadai lontong kiranya malah sari itu mencalik malah kiri yo kanan satu mencalik kiri yo kanan dek mujuan malah di badan diri malang dak dapet kaditulak satu mencalik malah kadapan sekutiko tukikkan pandangan nampi layukkan pandangan jauh tampak dek inyo malah supir oto tu urang sadang bamanang tonggak warna di nyoturi sekali malah deknya supir toko siap pulo namo supir toko bak namo buyang si Erman nyo datang dari bayang kaman menuju ka Indopuro kironyo sawakatu itu tampak kawalamu sadang bamanwang bakato malah supir oto tadi baako bamanwang kawarupo iku apulo nonta jadi baitu wana katenya kini baitulah katonyo suwarman maciko makawana si ambo dari tadi kayu ndak bayua anak ini lah menangi-nangi calik lah mandenyo menangi pulu kawa ayu le kawa tolong ba itu anak ketuayanyo ndak ada urang kawa tenggang satu didanga sarupo itu ibu hati kawan mananga mencalik sajadi kayu tu nang kali pikian ndak dibali di urang indak lah katoinyo kawan datang bawa anak je bini yang tu makan kita dulu ke kadai nasi tu banyak bawa di kawannya makan ke kadai nasi naninya malah nak kandang di dukuang nak nang ketek nang gadang bajalan kaki aku enei oleh ada orang nama nolong tiba di kadai nasi masuk ke dalam kadai di sinan makan bersama yo kawan datang lapar
Karena moyo kadibawa makan tentu lesanang dalam pemikiran naninyo malah suar mansarato lajo bininya anaknya kalau dibilang pasamo diduduk di kursi tangan terampai ate meja nelok saja nama kaji nasib buruk tatak takana aku enegi laukat itu naninyo kini ko malah kawana datang masamu makan di kadenasi malainyo kasadonyo ndak lamu makan di kadenasi lah sudah makan jo minumnyo agilo rokok malah deinyo kawan tadi sanang rasonyo dapik bakawan dapik maroko elok wana detene masih ada yuwo dulu jentar rokok malah kasus pendek disabi urang dapik marokok malah suarman kawan membalian sakutiku sudah makan tentu marokok nan anak lah sanang pulo nang ketek malah jale baru kuang bakato kawan nanti budanga diaman katoinyo danga di suar sabananyo ambu katuan nang sabananyo koyo marasai duit di kampung aku koyo payah duit di nagari lenamu payo ambu baitu katu kawan datang detene rupo itu menjawe suarman tadi kalau itu nengkadi sawi pai kamamu kababao ko itu nambah bilang lenamuang pai joang ambu kaindo puro badan katukorana dalam rimbo kok itu di udara kaelok nana kami manurisa jadi kawan sabananya namun kami pai tapi kok kini kabarangke pakaian tinggal pulau di rumah pai malah katonyo masuk pero toko japi pakaian nampara dusa joe iyo tepaso malah menunggu supir tu di pasar kawannya malah kini ko ndak lamu kadibilangkan iyo menunggu lainnya samantaro jadi kayu ko baa katonyo malah suarman kini ba itulah suar kato Herman dan alayu oleh malah dijual kayu ko sado-ado nayan nateo to ambo biambo bao kanggo
kayu nambah kabeh tu naninyo suar mentadi seto barangke inyo pulang menjapi pakaian amparadu ndak lamu malah pulang balik malai main ndak jauh mana paling-paling gak sekilo perjalanan baitu wana sekutiko paling jauh malah gak 2 kilo tapi denyo capek balari iyo main ngajak pulang balik nak lamu kadietong kan tiba pulo balik di pasar tu seto tiba iyo di pasar lanyo bau naik anaknya kate ototu badu anaknya bau 100 orang rumahnya suarman baitu pulo kini baitu katanya ko iyo sanang kawarangke iyo barangke melanyo lain barangke dari pasar taluk menuju ke Indopuro taman kawan sadang wudu apa nasi la ilaha ola sasuda lai koret kayale kulisero danam beungkang malah teka diala indah lo ranca oto nanyo pake iyo menuju ke Indoku oto lamu malah rumah-rumah kayu baitu wana kok dietang tapi dah super pandai membawa retene bajalan oto malah dari daerah Taluk ke menuju ke Indopuro deungkang teka diala indak rancak jalan rupo kini indak rancak jalannya pandangi jalan guru mansoda olunyo masa balun tahun 90 di malolo hati ndak kaibo oto lambe larinyo sarupo itu deungkang teka diala malaki bukit tarata manurun tantang bilang sano oyong rasanya badan di bawah taga de nasi wangana bantu iku nae oto walari malah tariu de untang teka diala indah jala di palang kami
kampung dak namo sanang kamari bedo kamari susah namun hilang di negara ini alalapi diayayi menuju Labuan Tanja mendaki malari lapatang Angwi rasonyo dalam hati hilang di mato lupoi indah biala yang aula omade di nagari lauran depene kasawa kok baladang satolo inyo baladang baitu bana sakutiko tapi salamu inyo malayo kawanyo layado malah barasaki de umpang tekadiala ampi sabulan ledi nopuro ndak lamu sawakat itu agak de inyo suar mentadi baladang pandai kasawa pandai baitu bana di dirinya pulo malah suatu hari kironyo malah sadang di ladangku kurang kana 20 datang kasina kamambali jaguang ketampe malah sier mantu kironyo Pak Haji namambali pai kaladang samujo bini dia udah utang tekadiala sadang mau tahu malah Pak Haji 7 sian man dan jaguang babi Pak itu bana sakutiko indah lamu kadibilangkan ado pulo malah deinyo Pak Haji itu tampak lainnya suar mantu 100 malah jorang rumahnya anaknya rukun nang ketek sadang padukung nang gadang sadang balari dialah hilang nak dari kampung nang pokok lekak nanyang di badan diri ini baitu sajulah pangana suarman biala paya bausa
bao biar dan susah bakarajo nang pokok lai kanyang anak makan nang pokok nak payah bana do kata inyo de untang sarupo itu kiranya Pak Haji tadi sedang menggigit-gigit jagung duduk-duduk sama jual laki palanta di ladang tu itu bana aku dibilang bertanya lainnya sakutiku atus jala teman apa itu bana kata Pak Haji itu kawan ambu apa kata ini dek payahnya duit di kampungnya ambu baunya kasihku malai namu bakarajo main dak lo mamantang do badaninya atau kang pakai salamunya cuman kata Pak Haji kini ba itulah di Pak Haji ko Pak Haji lo nang kama makai mengecek laju inyo tenei kato malah rupo itu nyoimbau malah disierman seto nyoimbau malah disierman osuara ngaka malah kasih suara baitu bana kato ini apa ko batanyo katonyo malah sierman lamu sawa kati itu galabu batang si galabu tumbuhnya malah ditapien nekek dake malah inyo duduk ado kato nan disampaikan bakato malah Pak Haji tadi kok iyo le bisa malah bakarajo kok le bisa baladang jagung atau kabaladang ubi le namuang paijo apa katanya Pak Haji itu kalau cuy itu kece apa baladang lai bisa Pak kata ini dia mangkonya lah tahu lu kini ba itu dari apa tanya malah kepada sieman kok uli malah dinyo uli ambo pai pulo kalau dinyo malah ibu li kalau piladang kabawelo katukorana dalam rimbo kalau itu kata Pak Haji memang elok kami namu Pak Haji dari si kulit ini besok di sinan ditampi ambo bisa yuwo pulau talam pulau tarika ketiga pulau bentuk taji ojawe salaman ketinggal kami warangke sama Pak Haji sama Pak Haji manyobao kaladang nyoba itu bana sakutiko apa tu ado punya oto jip do olunyo oleh bau joto malah sampai kaladang indak lo payah malah kaladang tu jalannya data indak lo banyak pendakian ba itu bana sakutiko de untang tekadialah kiro de
capek oto balari metibu di ladang Pak Haji tutuan kalian jauhnya dari luar malah kaladang tu dari luar jalan gadang kira-kira ada malah gak 2,5 kilo itu mana jauh malah dari luar tapi dehnya suat tadi kok lai suat sakit tentu jaso membau ndak lupa naik itu mana malah sakutiko satu tibu malah di ladang tu lah turun ninyo dari oto tetagak malah dipagang lawas suak ke dalam ladang nyutari ke pondok sampai tinggal marancak lo pondok tu dibuat Pak Haji sia namanya Pak Haji tu Pak namu malah Haji Munir itu anak sekutiku maka tu malah Pak Haji Munir onde Suarman kata inyo saratu malah jorang rumah ngiko sampai tinggalan di ladangku pondok mana ada nanti apa UN itu mana katanya lahir rancak pondok sampai tinggal bajanjang naik sakutiku di pondok ladang nangka dibilang naninyo malah lasa suwe bakanya bawang sekali di Pak Haji itu anak sari itu di malah kadi sawi kalau indak ado malah paralu indak lo paralu kadi bilang asajo malah sesuai di Suarman baladang jaguang jadi yuhu baladang ubi jadi yuhu kacang padi tanam namu yuhu itu bana kata Pak Haji alah sesuai Pak Rudian tinggal di ladang kawadarok sanjo tentu lalap dapet rundiang salase etong sudah rundiang salase tinggal dulu sementara di ladangko ado nang kurang malam buantan ba itu kato dari liau tuene tapi naninya malah terjibaida lesamu saja cari kampung dulu di kampung lewat ladangnya ke sawah ini kola tetamu lo iko balik anta kaba apa nyudang sinan malah wa usao ketemu malah baladang kacang padi malah iyu dapet bau sao rupo itu labi ladang kacang padi biarin cubolo baladang jangan aguang otu enei hari
pakan kawat tuka bulan nabi bulan kawat tambayu awak mah baladang bau saur poiko laki wini malah di ladang tu anak kandung pun di sinanyu laki-laki anak lampe tau lawi kete bau setahun pagi demai setahun umuran ketek nani tu bak namu PR mana ninyo anak laki-laki bak namu wali baki tapi deinyo oleh laki-laki tentu bisa malah kau usah mantu ibu di ladang hanya retene datang kaladangku sekali 5 wali hari liau tibu mantan baka untuk suara Pak itu mana kok dibilangkan de untang lataka dialah naniyo malah suara paneyo baladang kacang padi sudah itu baladang jaga angwi rasonyo dalam hati malah jauh mana dari kampung naik itu ampile di sinaninya malah 6 bulan mbak itu wanayo suar mendek nasib itu yo deinyo malah diladang karena monyo kok ndak adu baka dari luar tentu merasa anak nak makan pokoknya palambe baka di Pak Haji tepasu jagung sajonyo abui ndak wana do jagung kanyo abui ubi pun bisa nyabi tapi deinyo malah suar nabiya di kau naik rupoi kok le bisa bakarajo itu mana malah pemikiran de untung malah teka dialah tapi mana mah di bulan itu kiranya jagung kini lapati kadiwongka lapati lepanen jagung inyo kiranya di bulan itu Pak Haji datang kaladang sanang hati wadaninya
saki sanang Pak Haji sakuti ambil pertamu malalai sanang de untung takak dialah sabulan baru jaguang sudah ambil nang kadu lah bedo pulo di kadu malah sekutiko kironya malah sesudah itu sabulan sesudah itu naninyo malah kini kok dibilang olah de umpang teka diala naninyo malah kini suarman baru ambil pertamu pagi lai sanang cukui ambil tanang kadu kironya malam sakutiko kironya malah dinang kadu indah lo barasi tanah jagung kurang barasil malah jagung nang kadu leka marasai bantuannya badaninya leka sansai badan diri calik ulu tanam kacang padi indah lo bisa diaruh itu wana sakutiku lai maka kirim dari luar mulai nyontanyu di Pak Haji tapi lama suak bulan yang ke-7 olah jarang Pak Haji kaladang tu inyolah nasib mana bantu itu maraseyu nyonai awak bisiko kurang datang paji malah kaswin ladang baitu bana kok dietong iyo cuitu nasi inyo de untung teka diala pado manunggu Pak Haji ku ado orang membali ubi ambo yua ku ado membali sayu ambo yua yu baitu lekato malah di bininya tapi kawaale bantu iko nampak ndak ado hasil ladang Pak Haji lah jarang kaladang tu lah jale kamarase mana wadanawa dang-adang makan lemai dadang indah naninyo malah kini padusinyo kan banamu ete jus baida baitu bana kok dibilang kalau naninyo ete jus baida dari kampung maraseyu kini awak leka marasewana tangguang rasei mau dirantau orang lemai pikir malah dirang rumahnya naninyo suwarman lacok lo manang-manang lamalang bantuannya rupoiko jarajak di tanah Tabang si mantong di Bukit Putih tampik bapijak lenak nang Kataban tampik bagantuang ampia putih lamu malah ukat itu sabulan sesudah itu awak kini bakal ado dolenyo antan di Pak Haji pandai sajo lah bangsaonyo dapat makan itu nasi di ladang tumai
baik tuana wala kadietang deuntang tekadiala abiari babilang pakan abi pakan batambayu de inyo malah suarman lai dicubu malah bantu itu tapi ndak juado parubani duit tapi kini ko baawana tanah golaga unde lama awak lacok sakit-sakit di ladang tu kawa awak dan lewat iko malang ndak dapet kadi tulak muju ndak dapet kadi rain lacok penyakit dan badannya di ladang tu kamara sayu nyonai bantu iko Tuhan kamara sayu nyona bantu iko baitu bana katoinyo malayus baidar baitu bana kok dibilang tapi kawa alena awak wana nasib joiko bukan denado santan durian santan karabi mudo adoyu tindak guno lena disasalan suratan malang olunya mana indah lama wala kadibilangkan dietang minyo suarman salamu inyo disinan penyakit lacok datang tak bisa dole karajo kari tak bisa wala karajo barik mana kini ko kalau dietang bininya sajo lewau sao waladang sayu baginya cubo baitu bana sekutiko tapi lah nasib rupoiko lade untang tekak diala penyakit wat tambahnya mae para jutuan penyakit lawat tambah para yu lai dicari dukun ka mau be lai dicari bana malam mau be lepas dukun ka mau be antara penyakit ndak namu diube wadan diri lena suatu malam hari malam nengka dibilang hari kami petang Jumat kira lainnya suarman tadi para sakitnya malam itu agak di ladang kanamunya balampu togok di ladang kama minta tolong lah nasibah narukuiko kiranya malam tu kok dietang bertambah parah sakit suaminya kok dibawa keluar payah membawanya malah biar 2 kilo dari dalam kawa jalan kaki keluar sedang duduknya tak bisa lain coba itu bana malah sakutiko deinyo malah ikiniko suarman malam itu bertambah parah penyakitnya bekatoinyo dake anaknya nak kandung dengan malah kamari naik dake ayah antas sawanta lenai ayah Johanna Tuhan indah lama
walau katitu manyoimbau pulo kiniko lang rumahnya nyoimbau pulo te jusbaida satu nyoimbau sakutiko batang galabu rabang mudu rabanyo laka tapi jalan papaci la tangan ambo katrenyo anta kabarangke ledi nyawa jua dan tuan kato lainnya wala bininya de udara kamola yang kato tasio-sio yang kato serupa itu awak dinalangang rupa iku macam-macam lo nambah sawi itu kato bininya tapi nanginya suar mentadi konyo lagi malah mana deket bininya kok nyampang malah pendek umambu kok nyampang aja lula sampai anak yan pie di sio-siokan jan anak diabaikan selamatkan anak awak coba itu mana sawakat itu manangiyo orang rumahnya tuan de untung wala teka diala buwe ario samalang tu mato naninda namulalo baitu bana ko dietong ko nang kete anak malalalo nang gadang ko ndak yo namulalo mencari malayanyo para cuy itu samo manangi jo madenyo marasewana bawa disiko mama aja lula sampai kami sensarunya ya tua ikula oaya nama nani anak yo mandi nyo nani nyo suarman tambah pangarain ndak bisa wak tahan lai wa tambah hilang pangananyo ndak mungkin dapet baik iya anak kandung dalam piring kepari lapanya mai kadang kau hana kandungi nak kandungi ayalah sakit mana ibu lapan yang oh ibu lapan yang leka maraselamu oh sudah
kang wengi nakan wengi anak marata nyawa malulung panjang saya tua badare nyamai waya mangato anak kandungi nakan wengi Mondek bangsa mana sawan tua iko sawan tua iko dalam bangsa na penyakit tibo nakan wengi nakan wengi samalam tunaniyo malarang rumayo mato nanindak namulalo sarato yo anak kanduanyo yo nanggadang tunda yo lalo samalami malah daun pandan di malam yo indak talayukan di alang indak tetabangkan oh jauh rantaunya si Pulembang di balik babang rimbu rayo kok di kanan engkang badan malam coiko indak talalokan kok siang indak tersanangkan oh sensaro bana bantu iko mana semalam itu lah lewat malari jam 3 malam de untuang teka dialah tentu hari kabar daruk siang naninya malah etek jus bayi dan tiba dua malah yo nak kandung mengketek malai lalu yu kodek lali tak badan mau nian dari sanjo malaki kasiang kok dietong naninya malah bininya sarato jo anak nanggadang tu malah tak kalau pulau tuane setengah 5 pagi tak kalau mari setengah 5 pagi nak tabado malah dingin hari buka tu subuh nangka dietong de untang teka dialang malang dak dapik kadi tulak muju ndak dapik kadi rai kau kiranya malang ju malah pagi itu de untang lata kadi ala tersinta malah orang rumahnya hari tapik malah jam 5 lewat setengah 6 kiranya hari aja lula tuane bilangan sampai mana ajalullah mana bilangan sampai tak kicuinya yo anaknya yo lama ninggal ya kan buang anaknya ajalullah di sinan malam meninggal coba itu mana malah kini nangko yo nae coiko la nasib dawak mae mudeiko waya na ado dole bantu iko nyoma kamanua dan kama minta tolong kamati yo
disangko dona hokai gorigo hopukwi di dalam hopadi mudoe hindak disangko dona hosawan tu iku dalam bangsa waya lamani ngapulu kamano wadanya indak mungkinnya kai